akompaña Heineken na'in 20 resin ne'e tuir formasaun kona-ba primeiru sokorru, ne'ebé fasilita husi ekipa Komponente Navál Hera. Funsionáriu na'in 20 resin ne'e aprende kona-ba oinsá atu proteje ema seluk nia moris, fó asisténsia imediatamente, no mós ajuda prepara hodi responde situasaun emerjénsia ba kualkér sirkunstánsia. Formasaun ne'e rasik fasilita husi ekipa Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL Komponente Navál Hera, ne'ebé realiza iha fábrika Heineken Hera, munisípiu Dili, tersa-feira, loron 6 fulan Juñu, tinan 2023. Supply Chain Manager fábrika Heineken, Piseu Heu informa, formasaun ne'e realiza tanba servisu hamutuk ho Komponente Navál. Oinsá maka bele kria relasaun besik liután ho Komponente Navál, liuliu bainhira iha situasaun emerjénsia ruma. Oke, di'ak, obrigadu barak ba pergunta. Ami-nia treinamentu ne'e, ami hala'o tinan-tinan. Hanesan tinan kotuk, ami servisu hamutuk ba hetan treinamentu ne'e husi Red Cross ka tinan Cruz Vermelha, maibé tinan ida-ne'e ami hetan formadór sira husi Komponente Navál, tanba ami hakarak halo ami-nia relasaun besik liután ho Komponente Navál, tanba ita hatene katak karik iha isu emerjénsia ruma, situasaun ruma, sira mak besik liu iha ne'e, entaun ida-ne'e mak ami prepara, sira halo fó treinamentu, i tanba ida-ne'e mak ami iha ne'e servisu hamutuk iha ne'e. Entaun ba treinamentu rasik iha objetivu rua, primeiru, ita hakarak salva ema nia moris iha momentu ne'e kedas, karik ita, saida, husi doutór sira, médiku sira, doutór, saida mak ita presiza halo, primeiru intervensaun ita halo mak ita salva ema nia moris. Agora segundu, hanesan ita hatene katak iha ami-nia brewery ne'e dook husi fasilidade médiku, entaun wainhira sira to'o mai, ami halo kona treatment primeiru ne'ebé ke ka primeiru sokorru ba ami-nia kolega sira ka ema ruma ne'ebé. Funsionáriu Heineken na'in 26 ne'ebé tuir formasaun durante loron ida tomak ne'e mai husi departamentu ketak-ketak, hanesan husi departamentu packing, brewing, bottling, logistic, engineering, laboratóriu, finance. Inklui husi departamentu komérsiu no mós funsionáriu sira husi Timor Plaza, departamentu rekursu umanu. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.